Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam swój nowy rower. W tym sezonie nagrywam dla fabrycznego zespołu Yeti Fox Factory Racing. Jeżdżę z nimi po wszystkich rundach Pucharu Świata i jako swoją firmówkę dostałem rower elektryczny. Model to 160e, karbonowa rama z silnikiem Shimano. Koła DT Swiss, model H1900, kokpit, mostek Burgtec, karbonowa kierownica Yeti przycięta na 780 mm, gripy Audi, hamulce Shimano XT. Jestem dosyć ciężkim zawodnikiem i zawsze miałem jakieś problemy z hamulcami. W swoim normalnym rowerze mam Magury MT7 i zależało mi na tym, żeby hamulce były dobre w elektryku. Tutaj seryjnie w konfiguracji podstawowej są Shimano XT. Z przodu jest tarcza 220, z tyłu jest 200. Tak naprawdę nie miałem jeszcze okazji w takich bardzo trudnych warunkach przetestować tego roweru. Po pierwszych przejażdżkach uważam, że hamowanie jest jak najbardziej odpowiednie. Zawieszenie podstawowe Fox Performance. Do tej pory jeździłem na zawieszeniu RockShoxa. Tutaj zawieszenie Foxa jest to w pewnym sensie nowość dla mnie, ale jeszcze za wcześnie, żebym powiedział czy na plus, czy na minus. Silnik Shimano EP8. Ciężko mi porównać silnik Shimano do innych silników, które są w rowerach elektrycznych. Może nam się uda pożyczyć kilka innych rowerów elektrycznych i pojeździć i zobaczyć, jak się zachowują inne silniki. Na tyle, co pojeździłem teraz, no nie mam żadnych uwag. Kolejna rzecz to opony. Z przodu jest Assegai, z tyłu DHR. Klasyczna konfiguracja, miękka mieszanka z przodu, twardsza z tyłu. Rower otrzymałem w Kanadzie podczas Crankworx Whistler i to właśnie na tamtym bike parku zrobiłem pierwsze lapsy na tym rowerze. Z Kanady zrobiłem też dłuższy film dla Yeti. Linki do obejrzenia tego filmu załączymy Wam na pewno pod tym filmem w opisie, więc koniecznie sprawdzajcie. Crankworx World Tour is awesome just because there's so many disciplines of mountain biking and just brings everybody together, right? It's nice to apply yourself to different disciplines, and the downhill can for sure have a positive impact on enduro racing. Pretty fun time, just riding bikes with everyone, doing heaps of different events, heaps of different sports. I think Crankworx perfectly captures my skill set. It has a lot of BMX influenced elements, and it also has some more gravity focused elements. So being able to combine the two into a multi-discipline event is really great. Richie Rude taking over the lead from his teammate there, Gilchrist. Just pressure on myself. I think I always want to, perform a little better year to year. You know, all the other Crankworx are awesome, but this one specifically, Whistler, is just the best. To tyle, jeśli chodzi o same części w rowerze. W dalszej części filmu sprawdzimy ten rower w praktyce. Ostatnio zrobiłem 4 lapsy na koniec dnia Filipa rowerem nowym i byłem naprawdę pozytywnie zaskoczony, bo nie sądziłem, że tak mało się zmęczę. Byłem w stanie odzyskać siłę na podjeździe, żeby potem zjechać na raz. Ja czasem miałem problem, żeby zjechać całą trasę na raz, a nawet waga tego roweru, jak po pierwszym przejeździe się przyzwyczaiłem, to już nie była taka zła i powiem tak szczerze, że no kurde, się mega zajawiłem na elektryki i na pewno prędzej czy później taki osobnik się pokaże tutaj na naszym kanale, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, kiedy, co i jak. Ciśniemy, mamy jakieś pomysły, ale teraz upalamy tego i go testujemy dalej, bo naprawdę jest konkretna maszyna. Yeti. Tropień cały czas w serduszku. Czemu zdejmujesz rękawiczki? Bo mi się zawijają, nie potrafię jeździć w rękawiczkach.
tabletopie mi się zawijają. Teraz Filip wam pokaże przebitki z GoPro, jak na robocie śmiga na tym rowerze właśnie. I on teraz przetestuje dla was ten rower. Gdzie to będzie? Andora, Francja lub Włochy. Andora, Francja i Włochy, bo z każdego zobaczycie chociaż przebitkę z telefonu. Jo. Challenge! Co robimy dzisiaj? Gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Pietra z lokalnym przewodnikiem Francesco i oprowadza nas po trasach, których normalnie byśmy nie zrobili pewnie. Jest podjazd na razie pierwszy, także zobaczymy co dzień przyniesie. Mówił was lokalny przewodnik z Polski, Sławek Łukasik, pozdrawiam. Come on, Ale! Go Filip! Zajebiście! Ale mordowanie. Kurwa. Wow. Mamma mia! What do you think? Troszkę liści zgarnąć i albo żeby trochę osób przejechało i już kurczę perfekto. That was cool. Na koniec filmu wylądowałem w Lasku Wolskim. Chciałem, żeby ten film pokazywał też trochę jazdy na tym rowerze, oprócz suchych faktów i tego, jak wygląda. Więc widzieliście już jakieś onboardy z naszego wypadu do Włoch, z yeticycles.pl, jak Sławek jeździł, jak Diabeł jeździł na rowerze. Kilka zjazdów zrobiliśmy też w Myślenicach. No a teraz jestem już w Lesie Wolskim. Na pierwszy ogień idzie klasyk w Lesie Wolskim, czyli Łopata. Trasa wygląda na ogarniętą. Co jest fajne w elektryku, że jadąc pod górę odpoczywamy i podjeżdżamy na górę trasy i od razu kolejny lapsik.
3 lapsy na łopacie zaliczone. Lecimy w kolejną część lasu. Na rowerze do tej pory, od sierpnia, mamy listopad, zrobiłem 1180 km. Żeby być rzetelnym, no to ciężko mi jest porównywać ten rower do innych elektryków, bo zwyczajnie nie jeździłem tyle na innych rowerach elektrycznych, żeby móc to powiedzieć. Jeżeli macie chęć na taki materiał, to aktualnie jeszcze Kacper ma rower elektryczny Propaina. Możemy pozbierać jeszcze jakieś inne elektryki i zrobić jakieś porównanie, jak się jeździ na tym, na innych. Dajcie znać, czy bylibyście zainteresowani takim materiałem. Dobra, jesteśmy w innej części lasu w tym momencie, gdzie jest więcej tras, takich ścieżek enduro. Pojadę jedną z nich. Powiem szczerze, że nie znam nazw tych tras. Zjedziemy raz, zobaczymy, co się na niej znajduje i jak będzie fajna, to ją powtórzymy. Dobra, lecimy. O, fajne bandki. Oj, Garden. Całkiem przyjemna trasa. Nie mam pojęcia, jak się nazywa. Jak na pierwszy zjazd to trochę afer było, ale teraz postaram się zjechać ją bardziej płynnie, bo mi się podobało. Mamy połowę listopada. Temperatura okolica 0 stopni. Jeśli chodzi o urok i to, jak wygląda las, no to jest bajecznie. Zrobię fotkę. Wbijajcie na mój Instagram. Filip Mietka. Zapraszam. Lecimy drugi zjazd po tej trasie. Lubię te bandy, coś sobie mają. Cześć. I Rock Garden. Wow. Wbrew pozorom jest całkiem przyczepnie. No, zdecydowanie lepiej. Fajny warun do jazdy, oprócz tego, że jest trochę zimno. Ładniej. Ładniej. Teraz było ładnie. Lecimy na
chatę. Jako krótkie podsumowanie, jestem bardzo zadowolony z tego rowera i jakieś upgrade'y w postaci lepszego zawieszenia w przyszłości jak wjadą, no to też będę Wam na bieżąco starał się powiedzieć, jak to wpłynęło na jazdę. A Wy też dajcie znać, czy chcielibyście taki materiał, gdzie razem z Kacprem porównamy więcej różnych elektrycznych rowerów. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdro!